Hi friends, hano halam seganarokno ani The Gogdog Life History channel ang norokni bukhokjuk ar I Tebroma. Ipa dapohor sing nable. Oi, dapohor biang thangnai batagradi. Oh, kasuk nung tinioro biang paimasa. Nono asek text call message rock WhatsApp di khaga tamne nangano reply dia sa dapohor boke sabong kha nini logini sabong khabo o khasuk bode khasuk angono kashakok shana hanin tong bo ge ani webse tamahin dapohor nini wat bosi nini wai pinke angke sabongka nungmo changra kokde sawi dong dapohor tamhne nung sai ka ang sapano wanchukai manlia au khasuk ani vibe no ang shana hane no tongo bo agiwo ani hamsak mani boroi bono ang kamasak mani yagulo nono profus khayoi nungbai hamsak tongmani piaba bomia hutat ke ani noko phayoi angbai tongnani hinai saka ke ang bono agiwo hamsak tongmani bile khasu abuni bagai yang bono narugoi dikha bah dapohor bah au angle salni saltam malayai nini girlfriend nung maba bole nini bosor ni hamsak mani borei ba nung ba bono no jongchinai ta ani bagai kenang wan chukliya kanadi dapohor nanang slaina nipo muchungya haipano bakatong thukya nono shamani kokshi jefruwo nung bono kamaja ke bono no yakare klangi thangfru nungani laibo phaikya nunga fru bujikana nini bakha buse kostong kha hake nung no wan chukdi tini ani bakha tamong khana au khachu puchu haipano nangano nakare di siti au norongni chelarongni kok nakarna san khenongo nakarma san ka hingeno ani bakhani kosto pai thangnai haide shawi simi nang klangti ang tapuk nang sara bahai ke tongi manai shawi klangdi nang tabuk ano ang tabuk sabai tongnai nung mo sai mangkhana nini kha poila baijak phuru bahai ma tong ang tabuk bahai ke tongnai o sungcharo bahai ke tongnai Hakenoro diri ni history no belai no khana tok jakhna hanai angkha khayo mohai ketal history no khana ni bagai please nirogani channel no subscribe khlai ton